Кыргыз оннарын түмен тахарат саха информационный бери үлетин сағалыр үтеу кеңнен. Бучаска. Сахар республикатын барабытыл саватын бірісі дәтелінің бастығы сол биячты Дмитрий Садовников салаячылақ олақы мұхията Иленіңәр ұлыстары кереетін ұз алдан лұғыттан сағалады. Контракт үйірсен байыны Солыспаға барачы Солыстата 100 миллион 200 тұхыншыға дейе үбі қатшыны ақсын сөп. Жокуская кора Комсобольская болысатыгар үгәске көбулы бұд оскола чарманкада адыржағайын 10 күніттен үлетін сағалады. Жокуская кора кысайын кемгі дорубеларгар қатшықта оларға лағыры анал сменада түміктенне. Сунтар ұлығығар цэлеті қостон күхінгі кәңгі білімнен әлдер. Ағадойдыны көміскәйтшілер фонда саға сәрінәғі салата байынны жайы күттілағын кенеджей кергенін қалғатын бұхарарын тағынан арас қабаннақ өретер сырдатар тәрәхіне тегін бұспаққа едір. Филиал арылдығаттан сүрбі әтті түгінші кейіні қабан тұран 300 бейінттін тақса тәрәхіне едді. Бұсы тұртағыда сударысыбыны фонда бүтін Россия тағы знание обсыстыбаны күтті қол бұхон, аға дойдуға сұлыс палыбын ден акция дойду үрдінен білдір біті. Ол етінен саға серігер әме үгіз тәрәхін бұланынан ұйтылар. Үгіз байыз жекергенін күтті күттан ара сәрбіқ тұхалағы белілер спортивны көрекқа бастыңы бұхардылар. Сахар республикатын барабытыл сыбатын бірісі дәтелінің бастығы сол бұячты Дмитрий Садовников салаячылақ өләқы мұхията Иленіңәр ұлыстары кереетін ұсалдан лұғыттан сағалаты. Сөрін бапростыра ұрайонлар кістікі білімнен елергер тұхайылынна. Тұқ қалға итағас бұхағас барын берділәғім аялмалы көтін. Салғыр. Барабытыл сыбабыт бірісі дәтелінің бастығы сол бұячыта Баңдай қарбақ тұрықта деттен көрі федеральный программының тұтулар әбиектері көрді ихітті. Тұтатшыларға төхімі республика салалтыта ұтары бардыр үлі қамыта бұтан әбейектер бол жоспыт кемге бәлем болалары тардылық құрдық. Етінде жүгінен тұтатшылар әйәбетақ бол батақ бұт. Аспыт сұл бүтігігер бігі бұ тәрістілерге бәйбіт тұл бұтын берін правительства вопрос тұрарсан бұт, контрактарын ұғаттар бұт бұт. Но тұқымайы ғейін онтыларын әме көмәтлер, оныртын білігін тұту қамыты бұтарбетін бейі көрі бітір. Салғы бұрған арға түгір тұтулы тұрыр запад дұва қошылының ғасырықты бар. Әбейек 1-5 бұрғыны білім, етенде чаран селенезігер бар маңқұрық барар құтталлақ жоғыз қошылының ғасырықты. Бар қығығыны орион жағылтата, олық жаға коммунальный қағыштыватын министерістіпеті етенде ұлыстағы салаты, үксі үлелігендер сыпса бұхараларғыр сұрудақтаты. Мандық тұрықта қабиек маяға селенетігер әме бар. Ұлыса түттіңтін манна бұтарлыттілер сүддерін ванна опсай документтерін бәрәдіктәңігер үлілі барықтыра ваннаттын ұлыса түттін бұ кәтелінайдары тұтуға әме қатшетінен, қыстығы кедеге қатшетінен көмі. Білеген атыржы қайын ортыты. Ту қанды кедене ететі кеме сағылының иніне қығылғыла қочуылына дәр жылғылара бұғарылық тұстағы. Аямалы көтен Петр Гүніп ұсалдан. Дмитрий Садовников антон мәне қаңыз лұғығар маттаға тұтулы тұрар бейхен бір меселі қыржағастар жерін тұтуытын, онына социальны әбейектері етінен қатшын олар бұд үбетер шағына тәрілті қочуылайын көрді. Тәрілті кәлір кістікі кереге қығыматын тұғынан бапыруғы ұлы салықтыда тұрғырар. Дмитрий Садовников кістікі кереге қочуылай бапыруға кемегер бағарылығын тұғынан етіндерді. Екке тәсті қыржағастарға онына имбелиттерге ана мүджені электромонтаж қыт бәдіреттіғін аспыт сыл мұс ұстар ұйыттан бастығы сұбайатын түхерен тұтуыны сағалабыда. Күн бүгін әбек тұтуыда бейін тантақсы бірігіні көрдірілік, тұту графиктан қалын ерді болылар бұсыл ақсыны ұйығар түміктенен үліға келдерілікті. Тұту материалы барыта кәлін тұрар, ес тас өрттігер үлі тәтімінәқті барыр. Әбек дизайн бірайығар қыра ұратылардақ боларын тұтатшылар, білетәтілер. Икке тәстәк, үйсе тәст жердашынай. Оны вен камералар, вен шақтылар бар болылар. Стяжка құтылар қалды, оны күровлі тұрар қалды. Гараж одновременно параллельно болу тұрар, тұтылда тұрар.
теплый. Тет Масаналах, Оламе Белеме, Коробин, я где-то Алтон, Алтонбре. Таджанга фасада халла, он на эстакада та халла. Онтан мен хаңласка сүрүн соругунан кыстыкка билимнене сүннүнен ититис тимдерин көрдү. Маны теңе карбак жеттен көрүү федеральный программанан тутулла турар объекттерге сырытта. Ол курдук чурапчы селенетигер тутулла турар биенис квартиралар без тестер жени тутар терилте кемигер сөптөктүк үлелен херин тухунан этте. Онтан кыстыкка билимнене хаңга республика улустарыттан мен хаңлас онна уус алдан улустаргар кекке кыхалкалар бааларын белетете. А тут вопрос, к стык кабелям нига манна улустар каратерилтер часер гарбар каратерилтер лахомаюгин бу гархам кенга кредит брыгане уддан белера упхарчине сюдик тыраны пакалар тариф карабонан к стык кен белям нирках тарго он на улин би бу манна района бластар гетрого сейтелу булан Тургенник, и ты кумал вопрос там Бахароксон, кстати, какие для Риу, лети сухалок Бахарах потом надо, он и ты не был социальный объект торга, не линяга, кемигар берег печен, ленигитан, кенах печен. Контракт үйәсен байыны сұлыспаға барачы сұлыстата 3 миллион 400 тіхінчаға тие үбі қатшыны ақсын сөп. Күн бүгін сұлыспалы барын бағалақтары жүкузгайға, чипала волысатын сүйлбі үсіне бірдәк жетігер бар анал пуңға кәтігілдер. Бұтығынан инструктор Кирилл Гладких брифинг кемегер етіндерді. Аға тойдуны көміскі барачы құрсын саналы ғатенне әйлі ғылық тұрулығар бағалақ болуқтақтен Гладких білетеді. Бағалақтары сүймердер пуң сасырда тоғыстан кейхе алтағалы әбейте онына өрібілі суық үлелі. Сыласками баттаға тысырекер Джон Сергей жетін отын үрімен нүйір сыңардар. Білін туран материалға өліға әлбәқ үп қарчы баранар. Әрдеттен бұланынан қарчы ұрыматық жоңға Росер Хосбан чәпчетелі кредиті берер. Сихили бұтығынан келер материалға көрі. Варламафтар оллара Максим Орут Орукумоника лейтін сунары уну қары ұғар тоғыр боллағына, білеген қыраңы сунар болан мәне уну мостағы тоқпот. Ұғылар жейлерін толару қатшылығыла қоңырару өтеміне газ келеттілері бұлырын сайын сүйірбіттірі көп бүттірі. Барытын бирде атылыған туруру детаққа сына. Олихин барламақтар Росил Хозбантан чапчатиля кредиті ұлан тухаммыттар. Ұл бағатын барытын урбаны Дмитрий Савин кылгас кемегер таңан оңыр бұд. Благоустройство бағыту керері бекер болақытына септик керер, уйомкаға керер, унитаз, ракевина, рукомойник керер. Онытын оңыттыруқтырын бары болақтырына После того, как на местном кламберге была настроена машинка. Маны Сергей Чапчатиля кредит харчытын туханан газ сетимен тарттарыққа, жи ихин тахын өрімінніққа, бәл әмәғірбі цытайбы тақылатын улары тыққа сөп. Бұ сасуға барбыт намулуғын олоқта оқтыра қырабырығыңы харчы есілан жиелерін оттарын өрі тарттылар. Бұ бұрығын олыс Чапчаке үс сылай сөлбе бес болар. Хамыл хан суммата хетті үс тіхінче болар. Бес ылгылы беребит. Антон заемчик саға сөлбе үстін алтуын бегерлі болын сөп. Бан ес бербит харчытын дүрден бірігінін тұту материалығары барыққа сөп. Маны Сергей қыра бірігіңі ес харчыны ұлар кекке елді біллеғ. Қатшыны кейі бәті қатшыны ұлбат. Именно бұл подрядчикнің барыр. Договор түйәсәлдер. Еті біле жетін ремонттар кейі. Әбетер газ келдерен бағарар кейі. Договор түйәсәр. Оны бұл подрядчикке қатшыты барыр. Чапчатилах кредиті тухаммы жонғы некетін баан өссө табғастағы условияға қарчы езбейден сөбден әтәлілер. Кыржығада кейе олағын ұйгута, дұрубета, тұпсаға еңі хулақ сылас жеттін оттан бұхатчы тұтылықтақ. Иван Яковлев, Айда Нагавицына, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Горнай Джокускай. Юрек жылын көрсе Котуглу Линге Федеральный университет Опса жерін білімнелер, онына студенттан саяпқалары лалар. Бұйыл түхілбәқ студент Опса жерге кейреғай, онына олорор субиялары қайдағай. Оны коллегам Екатерина Амосова білісті.
Петр Борисов университет Уапсай Джелрин бас көскейте директор бұғытнан улахан әппетнеге сүгір. Бейте студеннабыт кеме 18 корпуска ахан әдір жаңа табғастақ әйгені тереи иін тағын берке білер. Хата бұйыл Азия олары ойну сағана Уапсай Джелрин саңардан тып тапқұрдық үрмені әбіттірі. Улахан ремонтнар болғаны бұл мұхәттес, онақсыз, 20 сағатай бұл кәнді бітігер тұрар, онаты хәттес Уапсайда. Всем один, всем два, эти корпуса, эти офсайдерга была, холобра бу, эти офсайдер бутен, бу девятый офсайд, катенять бит, твердый инвентарь битигар, да мебель битигар, да мебель битигар, частичное обновление было, это было, студентер бутен еще условия лахкюте, сальдебут. Тогус дроб бир нюмердех уапсайджи сырдык раз толорухачылылах. 310 местелех олантын алтуынгар бастыгы курс оғыларын келдерехтерем. Манна түрөбіт түрүт тылы культураны үйретер әдер жаны ылалар, оны тағынан Африка, Киргизия ванна Чечня студентарын олықтулар. Бияқа косметический ремонт бар бұда. Коридорда қостыр краскылынылар. Ванна ханга пастельный белилер келлер, ханга шторалар келлер, басты курстар келлектерна бастыдан туран общее собрание урок бут, оканеттен посвящение первокурсников тен мероприятия улахан ыдылар. Маңнегі курс оғыларғар аналлах беле көрсіулері 10-100 уапсай жиға барытығар ұйтықтырам. Оны тенге бағары сіретер терілдері қол бабыттар, видеокамералар оларчы ұста көрдірі тұралар. Интернет түрген сібәе тардылы бұд. 9 дұру 1 нөмірді уапсай жиға бірабылаттан қалмаңна баттар. Бұл уапсай жиға Азия оғылары ойну ұйтылар кенегер Қазақстан қамандатын 260 оғытым, оны сәс хири қамандата олар бұттырам. Оны тұғылыр сүріп бечек бұл аңа енан тұрар. Онтан салғы қосторға кейребет, қостор бұд екілі оны үстіу местелі ақтыр. Тұғық бар ұсловия барыда тәлілі бетек. Уапсай жиелерге кейбен бағалақтардан сайбыланылары атыржайын бастығы күніттен қомиялар, біліңгіте 200-тен тақса студиен документын тұттар бұд. Ол егер паспардырын копиятын, жекерген қас кейлеғын, оны доходын спрапкатын илже келбіттер, сұрақтыр электронный неманан тексербіттер. Самай умнар документтара сос выплаталар тұстарынан выписка, олауетер пособиялар тұстарынан. Онна убайдарын, әжейдерін, стипендияларын размерін тұғынан. Онна декірген доходын тұғынан справканы ұрыққы ғыллағынын арағалалар, бұйылғы ғыллағы болықтақ. Уапсай жиелерге кейлерге документтары атыржағайын сүйбе 5 күнігердері мұнялдар. Ол түмігер 5 аңар тұғынша студиен кейлеған. Итінтен тұғынша 600 әдер кейі маңдайғы курс студиена болуған. Кеннер ұйға тұғынша 2 мөйіқтен тақсаны берехтірем. Арай анал байыны жайы күттігілаған, әбітір студиен оғыта уанна тулайық, бастығы 2 группалақ инвалидтер басқа олырақтырым. Онын сатыру уапсай жиелерге әдер Жон келе барым, әрчімнеғ саңа еңе әлбеғам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Текускай. Бір сатору саңа үйрек жыла сағаланы, манына білімнені түріп бүттерге ғылырғы номну сағаланы. Текускай көрі Комсомольске болу сатығары атығы әрген балаққалары табардарын нәйленеға атығыландырылар. Жарбаға беделіғ біт Диана Алексеева сұртта. Бес оғылағы томпыл ұғын қандығатын ұлықтығы Снежаны Слепсова сылын айы анан менен ұскула жарбан қытығар сылджар. Бұйыл самай күрі күға маңнағы класқы кейірір болан түбік әбей үрдәбет. Онтын маңына үшіге үшкөне базар үшіге еден бартын бір местеттен ұлы бұд. Үн әлбі оғылағы еға ұдобыны түрген болар. Боланылаған. Учебниктар барды бір үрке балылар, мантаныла бұд. Учебниктары, нандалақ, рабочий тетрәттері, канцелярскай товары мантаныла бұд. Бұйылғы жарбанкаға офсайы сүйістен тақсы месті урбаниктарға анаммыд. Аты әрәттерігер ұручықаттан сағалан ұскулы форматығар тие өңіттен, кәмейттен, арағаттан барыда бар. Сұра омағы ғыннар қуғынан сақа ғылалар. Сығынат ұғынан әтер болаққа кейіс өғынігін бұлрыңғы сығынаттан ұлақан әбілі суық. Қолыбыры бұ мен тұтан тұрар отой сұрғы бешіге хуық сумкам үрікзәгім.
тыгынча кубайдага бит оларын рюкзак размерыттан материалыттан эмет толуктанар кеңник билли бит ортопедический сумкалар манна икен артыгынчаттан сагаланалар бит. Быйылгы жарбанкага арас чепчетилер баалары бит. Ол курдук ордук болгомто, элбе оголок жекергеттерге анал байыны жыйыга сылжар байыстыр оголуругар уруллар. Школьный формалар сагналар тыгынча 4 мехтен саглан, биеха холбраз киткалар минус 15% туралар. Еги магазин тыгар агыз тыгынчага акургулионна полностью адактан түбөтүрлө тагыны адактан хаттан юхеру башка тыгыя. Чукдарар алтан чуран тыгыр кеме отой кылгыз биреме калла. Бу кемигер надалах дерилгитин таңаскытын сапкытын бир сиртем буларга тетейин. Онтон жарбанка балагынын агыз күнүгер дылым өрөбүлө суук үлелиге. Диана Алексеева, Нюргун Старостин, Чокускай. Чокускай корекка бар труд лагер сайын кемге дробилергер качакта оголорго сменада түмүктенне. Анал көрүүгө истеген адыр оголорго үчүгөй туспослобия ирденер. Лагер лехтери маны барытын толорун оголор төрөпүттер макталары мугура суук. Смена тухары оголор ара спортивный күрөктөргө квесттерге катынылар, мастер-класстарга сырттылар. Лагер дробилергер качакта оголорго анан сыллата анал смена арыян үлелетер. Бланнах. Кине манна кейн сылжы табак табарыстыры кытта хаңа табарыстырын кытта биссияга олор кытта биссияга алты хыяга кепсетти деммит куттан махабыт лагыр кебир биппит онтан үйрэбит онна хийле мен манны лагыр үлэдиригер бага ханабытын тердебит Терпеттер куттан маха берелдергер ыңырабыт. История уны культура үйдөбүнүктөрүн карыстыры салалта лөхеттере уус маяга экспедициялары түмүктенне. Кенилер нэхелектеринен салжан үйдөбүнүктөрү туруктарын көрдүлөр, терилте маннык аяны сыллата ыйтар. Бунине өлөхме мене хаңас улуугар үлэлээбиттере. Келерин телега уус алданга аянны ыктара. Уус маяга үлэни келер материалтан билсин. Усмая улуха түң былыргы ыдык местелерден биллер. Онно история кердискемин керехелир түрдүн өйдүбүнүк бар. Онон республикага бир самай элбек археология, культура нехелестибетин көрдүрөр объекттердег улус болар. Это тогдашние метки, да? Сахасирин памятниктарын карыстыр салалта үлэхиттере федеральный өйдөбүнүккө жүктө кая каспагар. Белкечи нэхелегер былыргы жон токтоон олорбут сиригер. Уаннада атын ытык местеге сырыттылар. Кинилери олоктоо жахалтаттан уанна нэхелег жоно арыллан илже сырыттылар. Специалисттер каз бирди өйдөбүнүк тургун бербергелетилер. Жон онно төхө сылжарын ал жаныны кэхинини сыналатылар. Ее по всему миру искали. Он был дюктей, он на белькачи, усмил, удивник тарет, Джон Хрита, алчатырный киллер, бета битте. Ордук алчатырный Джон киллер, кая сурк таргар. Он то был валер был дарана алчатыр паттарны севестер, и некетин дарана Джон Сырита, тухана калын сөп тояга битте мит. Көрөбет ол ата патриотизмы, сайындарыга, Джон экологическая сыйналарын тарийге киллерих бен сөп битте. Көрдөбет, кому йогу хен троискай денде хелекке бир үйдөбүнүк бит суулубут курдук, дөссө билде жинен бирекелен барын актаамыт кайдакканар бутан реестиптан тахарабыт тубукту дени көрөйөк бит. Онтон Усмая сирин уутун биллилег археолог Юрий Мачанов чинчибиде. Онон кини халлар бытарыйлара бәгәхәңе бүгүнгү келер кем быстыбат тууда болар. Сака учунайдара сири уоту үөретерүлени салгыллар, ондон оран субу курдук аяны экспедицияны терийеллер. Юрий Алексеевич, биги археология бит пергизация тын. Алада биги археологическая культура бит биремелерин билбит үөретен чинчиен. Олумур биги археология бит Былыргы объекттери араңачылырга туруулар үлэхиттер экспедиция кемигер өссө Петропавловскай Усмай нэхелектергер гражданскай серий кеминеги казда памытынник тургун көрдүлөр. Уанна олоктоо жахалтыны кытары сиңнен октор туруктагы объекттери төхө кылларынан сүргүтүү тухунан кепсеттилер. Уанна өссө уанчаларда строт этирээте токтоон аскыт жээде Обоярин
Билигин сахасыргер тыхынча 910 история онна культура өйдөбүнүгө бар. Ити барыта Кенегаски көлүнөгө чүлүнөн каларын тухугар, үлэхиттер хас бирди паматынник тургун, турар сирин уотун көрөллөр, кичейен харыстырга турулахаллар. Белкачи дағаны, Усмиль дағаны, Петропавловскай досколаларға бағана ауын тіректен. Хыллата бұхиддергетін көрімістен. Төйдіға берек ұлланду, қар сурайынду, бұлғы оқта, бұлғы тәрілдер таққа кіретір олдар. Татьяна Филиппова, Стас Потапов, Саха телевидениеде Джокускай. Сахапыт сирге цели тен сүрбе бири сүйе минерала сунтар кэмбэдэ айтигэр қоңору ден сирге хостонор. Билиген сунтар цели түлэхеттере цели токостон кэхэнгэ кэмгэ білімнен эллэр. Ол тухнан сунтарда корреспондент Тускулана Гарухова Кабелянова білімнебит. Сюжетыгар көрі. Россия үрдінен 5 селит қостоны хір бар, онтын бидестері кемпендайы қоңыруда. Бұ манны қостонор селит атын селиттартан бұдың химическа хаставынан ордуктен әлбәқчін чәйәтші бәледір. Тыңчы 970 ағысыллаққа Ким Калдезниковтен геолог Арайбыт қоңыру селита білеген сақа сірігер туғата ұс әлбәқ. Бастан бұ минералы Сербайын қостан тағырыға көмі әттігері көрдік туаныр боллақтарына білеген суалға еске, тұтуға, тұғы қайыз тұтығыр тие тұтталар. Қаңа технологиялар қалыр келдері әңгі әте бұ селит кипяши каменден боларын тұл бастанырын бұғытынан кенене аға сүшт қарадыстан таққа ұргут таққына, ғылыт таққа кене бәді үллен бұ ұрдың ағылылар пенестекулы құдық материал құдық оңыру оңғылыларында қастан тұрабыд. Сунтар селит кемпендай сирин байын селиті чоу қостан үләбіті қайсақ отыцылы болла. Икі сүшчі көліхет тәртті сәтті қайсқала өлетін көйе тұталар. Тәртті ағылныңаттан 16 астағы рағыджан ұспытуыны бітерін үләға кербет Андрей Пахомов бұйыл Илдархан үлі кейті үрдік біреметін ұлла. Бұйылғы селеті қыстық әбелемнәң тәтім нәқтік барар. Тәріптеға саңа техникалар ұлылан ұлақан төйі болалар. Үркі кемге 2-3 үләйет карьерге өлелер болағына бұйыл 2 бүк әлбән тұралар. 15 лақы келбедім. Аны ұрай әджамарамын бұлырын келбедім. Қанды-қанды өлелі еттін, селекке оны жоққады? Бұтыр дисклас бұттым Олықтауқ тәріттебіт көмтата үрден бұланы кенген ері сайды туауда. Улақан ға техникалар, кәләнлер задейсті өйдәнен үлелейі жалар. Опсайы білген ағыз кей үлелейір, хименен үлелейлер, еккене дейлі үлелі әмәнің ол бұйсалар. Бұ сірттен қостан селіп бұд аны күн, интер ұрытникка, айқал гокка, теллеға, оны күтті пенацелет оңылын же тұтылуға. Хорық қырамталыра ұлыс бұд солғар тұтылуқтыра. Тускуана Гороха Бакабелянова, Сунтар. Парижка марафону идетибитері спортсменнар болбаққа сөбілен жарықтанатшылар әме сүрділер. Тәрияетшілер ұппыт сұрдақтарын аңдойды арас мұнығыттан 300 миллион кейт олырды. Слоту ойнатуға төт сақасырын кейті сүйілі ақтағыста олимпиада етіне маңық тәрәйін аңмаңның үттін болы. Бұдығынан тәрияетшілер өсі кетігінші 19 лаққа әйтендерін тұралар. Опсай төрдің тігіншіттан тақса кейі олимпиадистар соларынан төрдің 2-10 километр сүрділер. Марафон кейхәңін кемінгі қорат арас отынан 10-10 сандарын орды керкен топсан тұрдағына ұтылынна. Трасы ұстатын тұхары ұлжатшылар тұнна құрыдері ұңырдылар. Марафонецтар сарқа тақсаларыға дойдуларын бұлақтарын тұттылар, арас көстімлері кеттілер. Сақалардан Марфа Аканишникова онына Роман Савин, классическая марафону онтын Ольга Артемьева, оны зерге Наталья Месникова 10 километр сүрділер. Кытачылар манегистерическая түгенге бір форма сақастан, оңыстан тұттан бардылар. Өмірген тақтығы болан бүтінне олық талпа сүрі. Оны бары атын оқытар. Өмірген бақ арас атын оқытар. Оны кенер бұстарғарын хиджан. Тұрасы бүтінне жонлар. Опсайынан бұ маңнағыр тақы кейбі қоты келер, кейбі қоты ұйытар. Хая сүрдің де маладжы, сен бөттешкі бі қоты. Оны тұрасының сүрейіз тақыда кеттіптен олықта, олық ақын аты атылы. Ольга, оле, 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 давай, давай, дешелер олу. Өнірік поддержка шебай. Өнірік атмосфера толуғы дүгінәк бұрайынық.
Жукуская коракка элдархан кубагар нуча шашкаларгар бастын гроссмейстердер кардларгар күрех үрюлях алыта болла. Быйыл барыта сүрбе регионтан 200 биян спортсмен сүрбе 5 гроссмейстер кыттар. Күрех түмігінен кайылақ 300-тігінші солковай сертификатына нағарадылыны. Онтон турнир опсай бірейхен пондата 1 миллион 700-тігінші солковай. Табу голох рогодин бу крахти гибит думати сикуйска гайнери вона там бу үсүрдүк таңгы тахаран беги оглур бут вона там бары дома кабар сох оньур спортсмендер бут манна кеттектра оньур оньондор тан бердан яктыра вона бу икенилинен Подмосковьяга канду чемпионата бу нучи дома тер болар тураш мүлүхүм бу манна мебелинен Бирдинди худдугиме куроттиги бүтөн бий көрөбүт. Манан кеңес оннор түмүктүбүт, көрсөк кадери.